É mori pessoal, é mori, mo ki nhor sta? Tudu trankuilu? Dja nhos sabe, nhos sta na Kasa Talentus i oji nu sta li na Kobon Santxa. Izatu, nu ben odja un joven talentu des zona ki txoma Edmilson Badiu, un joven dizenhista. Sin, el ten uns dizenhu bunitu i gosi nu ta ben ten un konversa ku el. Edi, mo ku sta? Sta fixe nho. Trankilu? Sta diskontu. El é un koxi altu, abo ta juga basket? Nau, nau. Edmilson, Edmilson ta didika na arti di dizenhu ou nau? Sin. Modi ki bu kumesa isu go? Ami dizenhu N pode fla-u é un kuza ki é ben di sangi, é família. N ten primus ki ta dizenha i dizenhu mésmu désdi pikinoti N ta xinti-l mésmu. Nton, antis di bu bai pa Europa dja bu tinha stadu ta faze alguns kuza li na li na zona ou nau? Sin, sin, dja N tinha ta, dja N fazeba, má sô ki dizenhus ki N ta fazeba N ta guardaba sô pa mi. N ka ta aprizentaba nhas dizenhu. Dipôs ki mi N rizolvi na posta alguns dizenhus ki ben fika más, más konxedu, ya. Na altura kandu bu ta kumesaba bu ta atxaba ma bu ta fazeba mal, ma staba feiu ô pamodi ki bu ka ta mostraba algen? É ka, é ka pamodi di feiu, é, é kes kuza. Dja N kustuma N ta faze dizenhu, N ta mostra algen Es ta fla ma sta feiu kel kel la, ma N ka ta N ka ta ligaba kes la. Ami sénpri N gosta di faze nhas dizenhu. N ta odjaba txeus dizenhu na rua, N ta kopiaba, N ta fazeba, ta fikaba mésmu fixi, mas N ka tinha mésmu kel vontadi di aprizenta. Bu ta rikorda di kes bu primerus dizenhu? Nhas primerus dizenhu, más ô ménus. Bu ka ten ninhun, bu ka ten ninhun li di rikordason? N ten, N ten kel la na alguns ki foi un objetu ki N odja, N dizenha. N ten kel otu ki é un fotu ki N tinha na tilifoni ki N kaba pa odja N dizenha i foi la ki N kumesa N ta aperfeisoa más. I nu ta txoma nos cameraman. Bu nomi é modi? Ni. Ni, ka? Ok pessoal, hoje como cameraman nu teni Ni. El sta el sta li ta substitui Isaías Pidja. Aproxima bu mostra-l kel imajen di golfinhu i kel di simbulu la tanbe ki ta reprezenta Kristu. Ba ta konsigi odja? Fokaliza la. Kel ki nhos odja la foi di kes primeru trabadju, primeru dizenhu di Edmilson. E bazia-l na na kel imaji ki nu ata odja di golfinhu li, ka simé? Nton sta li komu prova. Nton desdi mutu sedu, kuzas ki e ta odja, e ta ritrataba na papel i pur isu ki nu ta ben ten kes tipu di di imajen la. I i oji bu ta sta na undi na Europa? N ta sta na Purtugal. Na Purtugal, na ki zona go? Almada. Então da minis um qual é lá? Minis sta tudu fixi ya. Minis tudu sta pa eles sta mas é pa norti. Yeah. Abo yeah. Na, na, na Portugal uh, modi ki pessoas ta ten kontaktu ku bu trabalho através di internet e modi ku ta faze divulgason? Ami nhas trabadju mas é na é na nha Facebook ki N ta posta ku na Insta, mas ami N ka ta faze trabadju pa N bende. Ami trabadju ki N ta faze é mesmu pa nha pa mi mesmu. N ta faze tudu pa mi. Ya, pessoal, dja N odja ma talvez dja nu sa ta fala des kora dizenhu, nu mostra uns rabisku ki é inisia. Sertamenti la na kaza nhos tene kuriozidadi di konxe alguns trabadju. Nton Edmilson ten mostra-nu algun di kes obras ki e faze i ba ta aprizenta la. Sta li sin muntis ki é so fotus ki N ta odja N ta faze. Di figuras konhesidu, tipu nu ata oja li sin Tranka fulha, ka si? Sertamenti la na kaza nhos konxe-l o nau? Un delis é un dizenhu ki é di meu mesmu i kel-li foi un un era era kel mesmu kel dizenhu li ki N sa ta dizenhaba ki N tradu fotu N kaba pa dizenha kel fotu. Yeah. N tene li sin tanbe. Oracy. Ave, Oracy ku kaskadju li, ben ri ben. Tanbe rapaz ki sa ta pinta manta li pa youtube na ses na ses kanal, ka si sertamenti algun di nho nhos pode sa ta sigi-s, ta faze umor i non so. Nton sta ben reprezentadu li sin nes dizenhu. Tanbe gaju tanbe gosta di di futibol i sin sta un jugador. Abo é ki timi mo? Ami? Ami ka ten timi, ami é tudu. Tudu? Ya. Ya, ma prifiridu é Barcelona, PSG. Kes la. Benfica tanbe. Kel é bo ki sta li sin, né? Sin. Kel é Badiu. Ago, kel Badiu li, kual é di sel? Badiu é nomi di un grupu di nos, di uns jovens ki ta sta, nu ta juga futibol, nu ta juga rugby na ria. Ya, kel é é nos, é nomi di grupu. É nhos marka, sin? Ya, N atxa rapaz ku nomi di grupu, kantu N ta entra na grupu es tinha nomi dja, Badiu. Nice. Ya. Uau, li sin tanbe ta mostra algun figura ke faze, un dizenhu tanbe, sin za ta odja. Ta faze kes tipu di dizenhu rialista kasi baziadu na kel ki é ki el ta odja na fotu, el ta traze pa pa tela, pa pa li, ok. Bon, bo ki fika ku kuriosu kuriosidadi ki ta ku vontadi di ten un un obra di arti tanbe dizenhadu pa es joven, fla mi ka ta kobra o mi ka ta mi ka ta é ka un negósiu ka, ma já já el ta faze negósiu, su kre su ten interesi, si e ka da nhos presu mi ki ta da presu. Dizenhus kel li foi dizenhus di kuarentena. Foi na kuarentena ki mi faze tudu kes dizenhu li ki N posta na Facebook. Yeah. Ma mi senpri N ta fazia dizenhu. Na 2016 N faze un dizenhu ki foi primeru fotu di meu ki N faze. I kel fotu nen N ka tene gosi. N ka tene kel fotu. Ma N tene txeu dizenhu li. I modi ki surji es kuriozidadi, es vontadi di di sta dentu des arti li? E kuriozidadi, ami N fika tipu, N ta odja rapaz ta faze dizenhu na paredi, ta faze kes kuza, senpri N gosta, N fika N ta tenta kopia. Ma so ki nunka tanbe N ka tivi kuriozidadi di faze dizenhu na paredi. Senpri N gosta di faze na folha, senpri pretu i branku. Bon pessoal, sima nu odja e dizenhu maioria base di di lápis. Pa faze kes tipu di dizenhu li, kuzê ki bu ta prisiza? E ami é un lápis, un buraxa, nu bai. Un folha, sim. Dja nu odja ma bu tene un la ki é kuluridu. N ka sabe kela kuantu, kantu anu ki el ten. Fala-nu un poku des des dizenhu li. Kel-li e sta un poku feia pamodi e dura li tanbe. Kel-li foi un dizenhu ki N odja na kamisa. Era un dizenhu na kamisa, N odja-l, N faze-l ki nha irma ki bai aprizenta na skola. I sta li si nota tanbe, 19. Nossa, kel-li é batata dja, bu ka devia faze kel-la ô é kel ki devia dizenhaba? Kel dizenhu é normal. É, pa apresentaba un trabadju. Era só pa, só pa intrega la. Ah, ok. Bom, pessoal, sima nhos odja, da pa odja ma joven li ten talentu na nes área li. I kuzê ki bu ta almeja dentu di kel arti li? Bu kre krexe más? Bu ten algun referensia ki bu ta sigi ki bu kre aprimora tanbe nes nes arti li? Ami referensia N ka ten, mas N ta sta senpri N ta txeka txeus vídius na YouTube, N ta odja txeus vídiu na Insta tanbe, ki dipôs ki N fika N ta posta kes kuzas di dizenhu, fika ta parse muntis mésmu kuzas di dizenhu pa mi. I la N ta odja N ta ba ta midjora nhas kualidadi di dizenhu. I bu ta odja klaru ma dizenhus ki N ta fazeba antis mi é mutu diferenti di kes ki N ta faze gósi. I sera ki bu ten paixon pa banda dizenhada ou ta kre un dia tanbe faze banda dizenhada tipo si? Tipo bu sta ta faze un storytelling ou un sena di dizanimadus pa pamodi? Yeah, kela é kuza ki ate argen dja flan el mas i kela é kuza ki nka nka tenta inda mas N ten fe ma un dia si kalhar ma N ta tental. N ta atxa ma tudu é prusesu, é kaminhu. Pamodi oji bu sta ta faze ku lápis, asin bu sta ta faze kes tipu di dizenhu i más más a frenti bu pode faze tanbe i epá bu entra na kel ária dijital i faze animasons tanbe, es tudu kuza ki sta dentu di di mesmu linhajen. Agó kantu dizenhu dja bu faze? Ami N tene serka di sentu i tal dizenhu i na nha facebook sta la 90 ki N poi, mas N tene munti más inda pa N poi. Bom pessoal, dja nhos odja, si nhos kre más kontiúdus i más imajen, más dizenhu ki nos amigu li ta faze, Edmilson Badiu, nhos ta atxal na Instagram, tanbe na Facebook, nhos ta enkontral la. Ya pessoal, dja nu sta na reta final di nos enkontru di oji i li ku joven Edmilson. Edmilson, fladu ma Nike sta ta kre prosesou, sta ta kre kontratou, e pamodi? Na, Nike sta kre kontata-m pamodi un pintura ki N da Nike la ki es fika memu satisfeitu. Minis ata kurti, es ata pidi gó. Ya, minis ata kurti sin. Apresenta-nu la. Tene li, nos dizenhu li. Ultimu lansamentu. Ultimu lansamentu, ta kondize. Kel-li é bandera Kabu Verdi ki nu pô-l li sin. N pô-l un Afrika pa kel otu ladu. Ya. Nton kel-li sa ta da géra na Facebook, minus tudu dja noia, ka? Kel-li é un sapatu ki N fla N ka ten ku el enkuantu ka pôdu el ka troma. N kaba pa ben ku el até dja N pô-l na pé un bês própi. Ya. Ma sapatu li mi mesmu N kurti-l. N kurti mesmu dimás. Na, fika un design diferenti, un design bunitu, ta representa nos nos Kabu Verdi, ka si? Sertamenti la na kaza eu fika kuriosu pa ten es Es Nike ka. Ma pronto. É ka pa tudu algen, é exclusivo. Exclusivo sim. Ma si minis kre go, mo ku ta fasi? E si minis kre so pa es paga, N ta fasi. Oh no. É kel pessoal. Edmilson, algun kuza asi ku kre fla ki nu ka perguntau? Nah, se se deskonta, ya. Nton pessoal, obrigadu pa bo ki konpanha, dja bu sabe, partilha pa ken ki bu atxa ma debe interesa i si ten un amigu ki tanbe ki ta faze dizenhu, kontakta pa txiga na nos pa nu divulga se trabadju. Oji nu sirbi li ku Edmilson Badiu, ka? Nu ta konta na un prósimu. Fika dretu. One love. Aleluia, pode mexe kabesa Kel é rap kriolu Nton nu bai, nu bai Kel é rap kriolu Alo, txeka nos rap, traze animason.